Ah, yo vi esto, Yo cabrón. sabía que sí. Ok, déjame adivinar. Vas a estar tocando todas las partes del carro y luego harás música con los sonidos obtenidos. Eso es correcto. Hasta la batería. El botoncito fue mi favorito. ¡Tumba! Yo creo que es el momento adecuado para poder usar esta canción. Y chequéate, ya yo le hice esto. Préndelo primero. Acabo de traer el sonido del botoncito. Cabrón, me encanta esta mierda, cabrón. Esto está, ya yo vi esto, pero no me acordaba. Adentro, que se escucha así. Le voy a quitar el bajo completo y que se escuche más limpio. Y se escucha el botón nada más. Eso es del handbrake. Eso lo puedo usar como una percusión. Kick. Esto está duro. ¿Cuánto tiempo, espérate, antes de escucharlo, cuánto tiempo de trabajo hay aquí? De la pista como tal, como una horita. Desde que Desde Del el video. Ajá. Eso salió justamente cuando empezó la cuarentena. El día que empezó el toque de queda. Pero desde el momento que tú grabaste el carro, eso ¿Cuánto fue te un tardaste día. cogiendo los sonidos? No, el mismo día. Eso es un día de trabajo. Sí, un día de trabajo, tenía la misma ropa y todo. Cabrón, y grabándolo. ¿Sabes qué otra cosa? Mismo día. ¿Sabes lo cabrón? Es grabado con un celular, cabrón. No hay excusa. El que no trabaja es porque no quiere. Ok, voy a darle un poquito fast forward. Sí, dale para lo último, para que escuchen la pista. Me voy porque a es darle larguito, por es acá, larguito. Voy a darle por acá. ¿Qué tú crees? ¿Ahí tú crees que estamos Está bien, bien? sí, está bien. Ah, y la referencia es el tema de Tokyo Drift. Exacto. Wow, cabrón. Eres un anormal, cabrón. Incluso hay de un- verdad, hay- super hijo de puta. Hay un tema con esa pista y el remix fue con estos dos y otros chamaquitos más. Coño, montame en algo ahí. Vamos a hacer uno con la Te guagua. ama. escribo un 16, Una chante, guagua. tú me dices. Cabrón, Verso ¿sabes? 80. Cabrón, yo he tratado. Pero es que sueno tan viejo. Oh, yo vengo Ahora a rapear. Yo voy un buen rapero. Hiciste un dembow el otro día. Suelta el nuevo sencillo con El Idel, piquete, el de el piquete. piquete, suena cabrón, el de piquete. Oh, yo vengo a Tacho, sí, rapear. rompieron ahí con ese dembowcito. Cabrón, eso salió de una, cabrón. Si lo pensamos, no sale.